jeuet. Miseue óh tapajoh makanan pikap lé. Atawa kareuna caheueng meunoe óh tapajoh trép that seh. Hék tamomoh-momoh han tem seh. Jeuet. Pokok jih meunyoe ka meuganggu, jeuet jak peurapi. Meuganggu droe atawa meuganggu gob. Meuganggu droe teuh, nyang keu lagée bunoe, tapajoh makanan trép that seh, ataupun teukab lé lidah, jak peurapi ka meuganggu droe. Atawa meuganggu gob. Teuh meuganggu gob, hai óh takhém geutanyoe, iklik aneuk gob. Maken takhém, maken iklik aneuk gob. Jeuet jak peurapi, sayang aneuk gob. Meunyoe tapeuiem geutanyoe lam, sikontan iklik. Jeuet, tapi meunyoe hana meuganggu, han jeuet. Nyang peureulée that-that peugét peue? Até. Até lumboi sa peureulée peugét. Ureuëng meunyoe brok até, adak beugét that, teutab hana galak. Sabab na alasan ureuëng inong ladôm meunoe, "Ilôn kujak peulagak droe ngat galak linto." Bu, meunyoe akai brok, adak beulagak that han galak linto. Neu-eu dum bintang-bintang filem dum, na nyang ka teukureueng boh lakoe. Imeukawen lé 2 buleuen, italeuek lé lom. Imeukawen 3 buleuen, italeuek lé lom. Pakon? Akai brok. Adak beulagak that rupa, meunyoe até brok, teutab ureuëng hana galak. Maka geutanyoe tapeugét até. Até beugét. Cara beugét até, geutanyoe bék galak that tapike nyang brok-brok sabe-sabe. Óh ta-eu ureuëng cit ka leumah brok. Cit ka deuh brok. Nyang meuseu uroe raya gob ibloe bajée lagak bacut teubayang ju nyang péng gampông kon. Pakon brok that sangka keu gob. Ureuëng jadi brok até kareuna geupike nyang brok-brok sabe-sabe. Laju geupike nyang brok. Ureuëng agam óh geu-eu ureuëng inong, narib-narib ka jameun hana meujan lé ka, teuingat lom. Nyang gét hantom geupike, maka jadilah brok até. Nabi Isa bak saboh uroe geulewat saboh bangke. Nabi Isa deungon sahabat-sahabat geulewat saboh bangke, bangke nyan ka teuphang gaki u ateueh. Igoe ka deuh luwa putéh that. Kheun sahabat Nabi Isa, "Ya Rasulullah, bék talewat rot bangke nyan, khieng that bée. Khieng that bée bangke, Rasulullah, mudah that." Geuseuôt Nabi Isa, "Igoe bangke nyan lagak that, tasikalon keuh." Nabi Isa han geutem pike keu khieng bée bangke. Meunyoe geupike khieng bée bangke, jibui-bui lam pruet, jipeuék-peuék, mutah. Geulupakan bée bangke, geuingat keupada gigoe bangke nyang cukup putéh. Nyang keu nyan geupike-pike lé Nabi Isa, "Putéh that gigoe bangke nyan, geuthat lagak, lagée ban deuh teuteukat gigoe kon." Geulewat laju. Óh ban lewat bangke, sahabat-sahabat Nabi Isa bandum mutah. Nabi Isa hana mutah sidroe. Geupeugah di Nabi Isa, "Ijih meunyoe tapike nyang brok-brok laju akan brok até." Maka jibui-bui, jipeuék mual seuhingga mutah. Tapi ci bék pike keu bée bangke khieng nyan, lôn pike keu igoe bangke nyang cukup lagak, seuhingga pruet lôn hana mual dan hana mutah. Nyang keu nyan, tanyoe biasa teuingat mandum mata tajameun dum. Nyoe surah ureuëng kawen ham cewek jameun na i Madrid tikrak, uroe nyoe mantong teuingat. Aci taingat nyang gét-gét. Miseue lé ureuëng agam geukalon ureuëng inong, sayang ureuëng inong lôn. Tagun bu jih, rhah bajée jih, peulalée aneuëk jih, rhah ék aneuëk jih, ijak u blang lom ibantu geutanyoe. Malam jimoe aneuëk, itingku aneuëk, meunyoe meunan adak salah ureuëng inong sigoe-goe, han ék that tapeureumeun, le that beutôi ngon salah. Nyan aci lagée nyan beuna sigoe-goe. Di ureuëng inong meunan cit óh kalon ureuëng agam, sayang linto lôn. Uroe malam geujak mita raseuki keu lôn, teungoh-teungoh jibang mugreb mantong lam blang geujak mita raseuki, Teungoh-teungoh malam mantong bak teungoh laôt lam badée geujak mita raseuki keu lôn. Óh geuwoe ka hék geuh tasambot deungon gét, sayang gobnyan hék geuklam hana teungeut. Deungon tapike nyang gét-gét nyan, maka até geutanyoe akan gét. Tapi meunyoe laju tapike nyang brôk-brôk, nyang brôk-brôk laju-laju, maka até geutanyoe akan meutamah brôk. Nyoe keuh sinoe mi geutanyoe bandum peureulée jak beuet. Sinoe na beuet, na beuet rhah sinoe. Bak soe beuet? Bak Abu. Alhamdulillah, na neujak. Biasa beuet na, jak hana. Sama ngon hana cit. Neujak beuet mi. Lôn takot meunyoe geutanyoe uroe nyoe taibadat, taibadat mantong iéleumé hana tatuntut, lôn teumakot singoh bak saboh saát watée tanyoe ka meuninggai, watée geupareksa amalan lé Allah Taala, meusaboh rakaat han jeuet peubuet. Lam donya taseumayang na, tapuasa na, haji ka lheueh tajak, tapi watée geupareksa amalan lé Allah Taala uroe akhirat, meusaboh rakaat hana jeuet peubuet, meusiuroe puasa hana jeuet peubuet. Nyoe nyang paleng rugoe bagi geutanyoe. Maka uroe nyoe beudôh jak bak ulama sigohlom geutanyoe meunyeusal. Geutanyoe udeb dalam donya nyoe untuk mengumpulkan pahala, mak. Untuk takumpulkan pahala tapuwoe singoh u gampông. Gampông geutanyoe nyang hakikat bukon di Keumala nyoe. Tanyoe hana treb taduek di Keumala. Tapi gampông geutanyoe nyang hakikat adalah di Nanggroe Baka. Jéh nyang taudeb meuribée-ribée thon. Uroe nyoe apabila watée geutimang amalan geutanyoe bak uroe singoh, teunyata bacut kureueng le amal keujahatan ngon keubaikan, geutanyoe geupasoe dalam neuraka, meunyeusal mak geutanyoe. Padahai sangkira le amal keubaikan walaupun bacut, geutanyoe hana tamong lé neuraka sama sekali. Nyan geuceuritakan di dalam kitab Dusuki. Uroe akhirat, geutanyoe bandum geucéng, geutimang. Timbangan akhirat beda deungon timbangan donya, nyang geupeugah dalam kitab Hudhudi. Timbangan donya nyang brat u miyueb, tanyoe. Timbangan akhirat nyang brat u ateueh. Meuseu sidroe ureuëng le amal keubaikan, nyan amal keubaikan u ateueh jibeudôh. Nyan lam kitab Hudhudi diceritakan. Watée geutimang, bacut le amal keujahatan, tamong neuraka ilée. Óh habéh geutot bandum desya nyan, barô geurueng geupeutamong lam syeuruga. Tapi meunyoe le amal keubajikan, walaupun bacut, meunyoe kheun awak meupulitik, 50% plus 1. Ha? Óh lheueh 50% na bacut teuk leubeh keubaikan, nyan hana tamong neuraka lé sama sekali. Keusalahan nyang bunoe deungon murah Allah Taala geupeumeu'ah bandum, geutanyoe tamong syeuruga, hana tamong neuraka sama sekali. Nyan bacut sagai leubeh amal keubaikan. Na ureuëng tanyong, "Meunyoe santeut teungku, 50 50, nyan bai dong boh céng nyan. 50 50, nyan ho geuba?" Nyan sinan kheueh geutanyoe sangat beumanfaat gurée, beumanfaat murit, beumanfaat ngon-ngon bandum hinan. Watée santeut, geupeugah lam hadis Nabi, geuyue jak geutanyoe ci jak mita bacut ék na bak-bak gurée, ék na bacut bak-bak murit, ék na bacut bak-bak ngon, nyang geupeugah lam bab seudeukah. Beudôh sidroe ureuëng bak uroe akhirat singoh, kareuna gobnyan santeut amal keubaikan ngon keujahatan, geujak bak sidroe ureuëng ngon gobnyan nyang cukôp dit amal keubaikan, gobnyan nyang le desya. Geulakée, "Bang, neubi amal, neubi pahala keu lôn bacut. Lôn ban lheueh geutimang sayoe, Santeut amal keubaikan ngon keujahatan, bacut teuk meutamah, lôn tamong lam syeuruga." Geuseuôt ureuëng nyan. Meunoe adoe. Cit kacok keu kah mandum laju keudeh. Sabab lôn ka lheueh kupike-pike, meunyoe lôn hana mungken tamong syeuruga aju. Lôn le that keusalahan. Dit that keubaikan bak lôn. Daripada tamong bandua, kacok aju kah tamong kah. Nyan lam hadis Nabi geuceurita lagée nyan. Ka keuh beudôh ureuëng nyoe woe bak céng peugah teuk, "Ya malaikat, ulôn ka na bacut ata ijok lé ngon. Ngon lôn nyan dit that ijih amai keubaikan, ijih cit han tamong, ijok aju keu lôn." Watée trok keunan geupeugah lé Allah Taala, "Pane amal nyan nikah pahala bacut teuk, ata ijok lé ngon lôn, ya Allah. Meunyoe meunan peugah bak jih ngon jih yue tamong syeuruga." Ka meuteumé bonus tu. Ngon jih yue tamong syeuruga. Kareuna murah até jih keu gata, dibela gata sibagai hamba lôn, maka uroe nyoe peugah bak jih, ngon jih yue tamong dalam syeuruga. Bandua mi geupeutamong. Nyan geupeugah lam bab seudeukah. Kiban muphom? Ubena amal keubaikan, uroe akhirat geuseutôb bandum hana geuteurimong lé. Na ureuëng uroe akhirat nyang hana-hana seumayang jak sujut bak keue Allah Taala. Jak sujut, watée geusujut, geutimplak lé malaikat, "Hei, beudôh! Nyoe kon lé teumpat sujut. Teumpat sujut di donya. Beudôh, kon teumpat sujut lé." Han geutueng lé ibadat uroe akhirat, tapi seudeukah mantong geutueng. Hai na geupeugah lam bab seudeukah. Seudeukah sampoe 'an uroe akhirat mantong geutueng. Makanya mi uroe nyoe, itanyoe tugaih udeb geutanyoe dalam donya, kumpolkan ibadat, kumpolkan pahala beuleu-leu, meunyoe teuk leubeh bacut dari 50%, tanyoe tamong syeuruga hana tamong neuraka sama sekali. Aci beulagée neupeubuet buet donya neumita péng, aci meunan. Neumita pahala lagée neumita péng. Ureuëng ladôm ka jeuet keu peugawée. Pula cit bak-bak reuteuek meudua bak, eunteuk ka na sideh bacut teuk. Ka meunan? Ureuëng cit ka na keudée geumeukat, meukat pulsa saboh teuk, ka na sinan bacut teuk. Sara tameukat, meukat minyeuk bacut di sampéng, ka na sinan bacut teuk. Aci neumita pahala beulagée neumita péng nyan sigoe. Teungoh neudong-dong, neukalon moto sideh ka mogok. Nak tulak siat-siat bantu, ka na sinan bacut teuk. Neukalon ureuëng teungoh meupaké, neujak droen keunan, neujak bantu siat bék meudawa lé, ka na sinan bacut teuk. Eunteuk malam na ceuramah, neupakat jak ngon sidroe, ka na sinan bacut teuk. Atawa ureuëng keuneuk woe dakwah, neutham sidroe siat bék kawoe ilée tadeungoe siat teuk, ka na sinan bacut teuk. Nyan ci lagée nyan, sinan-sinan bacut teuk, sinan bacut teuk, insya Allah uroe akhirat asoe syeuruga.